Welcome to the leading site news. Rat Chari Asong Bharatiya Janata Party lakha nerkep Hamren Mandal Committee pen Rongkarbi polling station along mass joining ajaimek kedengpon. West Karbi Anglong Hamren constituency arlo Rongkarbi polling station along mass joining ajaimek kedengpon along maiphu Mairam Timung pen chepatirpi ponsi APHLC asok bui kepangroi along ke-ongdung pen Bharatiya Janata Party along chepa-okdunsi 36 hemtun lapen armung aphan 96 vote chepa-okdun tanglo. Lasonsi ASDC pen phli hemtun armung aphai 13 lapen isi hemtun armung aphai kethom. Kadokave pangrumpet pen 41 hemtun lapen armung 112 voter chepa-okdun pen EM Mongol Sing Timung aphan aning pathedun. Lapen bangso ajaimek kedengpon along non kevangji MLA election ke chepahaiponvekpo puta Cleaningson Ronghang pen lamthe chepaklang tekang. Mass joining kedengpon along MAC Headsing Rongphar tame lamthe chepaklangpon. PGR, VGR kachesong along Angtong Ingti lapen Litsong Rongphar atum ke kachesong tangka kerung aphan chot. Latum ke aphrang along hoton lapen box biponkok. Lahai ke Hemprek apharman le kachesong kali puta rat angno lamthe jaipon. Bangso amei along longle patta lapen pe kar-om haihui tame ronpon. Alohi aman pen kachetongdun local EM Mongol Sing Timung lapen Socheng constituency MAC Headsing Rongphar, Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho, ex LAMP Chairman Joysing Ingti lapen Mandal Secretary Cleaningson Ronghang lapen ari asangho atum pen chetongdunsi mei ardi pidun. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. Don 40 avote ke 120. Lasi chunitum kerem ke 52. Te hala minus lo pulote 60 ke dak pen haipon-etlo. Non pini ke join ateng pulo tangte. Sir, la Dongka to Hamren vang pen non tovar kimi Nokterang bu put Nokterang angden along non tovar kaselam patang pon-pelang. Apong pong selam lo mising tum setame latum sedamse ti labour tum laso aputhak bang. Oh. Tovar. Tovar klem bomlo ke. Klem bomlo seta batai hini lo sir, hala labour atum kevang seta chedam thorok ti laso aputhak. Step by step. Aphrang a-contract lo hala ke matro sand gravel acho. Non abang ke lake black topping ko. Diphu contract lasi bang klem ko lake step by step. Aphrang contractor le bele. Halaso tender ke jule do. Non abang ke lake black topping do. Non latum hala arlong varbom lo. Lasi chiklo jo bang ke juni bang na la la te tang na ko. Tang se ko te mo order cancel ko hadak Diphu so si ke. Oh, ladak culvert hini do, laso culvert. Labang ke engineer atum chinipo, kodak culvert nangji mane engineer kan dia mati. Kodak si culvert nangji nangne ke engineer atum chinipo. Nanglitum jo chini pulo tangte contractor pen engineer pen dak culvert nangji ho, kodak engineer atum chini. Sir, town committee election aputhak komantu pensi cheng-ik kune? Lake ad hoc si do-i puson si chingvai bomlo. Sir, la Jengkha along Tilihor aroi adolong ningkan 13 ata non anta tangtedet laso aputhak pulo. Ya. Jengkha along Tilihor aroi adolong ningkan 13 lo kim ta non anta tangtedet. Tilihor do ko bang klem bomlo ke tangtelang bang ketangpo. Klem bomlo. Lake non ke ladak ke national highway lo ke bang ko lake. Highway grant lo non ani si chingvai lo. Labang ke non bang survey po. Lake highway lo ekdom pura la ha Kheroni highway lo. Lahai atur ho dhoro dhoro chek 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 ke lo highway. Grant lo ani si chingvai lo. Abhi lo bola. Sitin pen kevang kachesong ajirpo jirpi atum si lamthe abangke mo pen aphan piklo. Lasi karju ta kedor boban, lasi neli bang chihek pensi thanpo. Lapen ako isi abang ke lam karju ta so-arlo atumsi asap ather dochot arokom, so-arlo atum ke pen, mane kachetivar ingtungte atum ta do, sa pinso atum ke prat jam, namna lo ne yo. Lasi dak isi Rong Karbi a-PS along non MLA election hai pu angthek abang ke laso arlo atum bang ingni thip. La ahem apinso aphan ke thanleji latum. Lalo. Lasi Karbi Anglong along non tebokhet ron mate MLA election tebokhet lo, non kevangji 2026 April achiklo mate March achiklo angbong si dokokpo. Lasi laso aphrang Hamren constituency along helo politically kam keklem kejoine seta remdet. Laso keremdet alamthe abang ke penang Karbi Anglong asongja keja atum rat aphan kepamanghu tap kethan tap kethan thu, laso along neli jongjong setame penang apor kabhul ka-mistake dun dolo. Labang ke chikubir nangkoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang kejapon labangso party kemesen theklongsi, pen Assam along setame Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a-party, pen Delhi along setame India Prime Minister Narendra Modi kejapon a-party mesen theklongsi, pini Hamren arongsopi along setame, Hamren constituency tame ongdung APHLC lapen Congress AAC atum arnivang si kejoin abang ke chimit mepinlo. Pen to dak ta isi abang ke neli ta asap ning che-oilo, dak kam nangklem un longledetlo, methang town rapet seta neli along asap alui dokok. Hamren constituency so la APHLC local committee a-president a-secretary si kevang neli along to dak ta. Alangtum ta dak a-committee kadiyo biyo aphan si kevanglo. Lasi alanglitum along non prapjin pen program ke-en thu dolepo la Hamren constituency lo. Lasi lasonlo angkur lapen aphelong chechar thailo APHLC aphan. Isi abang ilitum kamathani abang ke Central Committee APHLC along J I Kathar lapen Angtong Ingti kachihelo ningkan hini lo. Hini angdeng LA District Committee level along Bikram Hanse lapen Dhoneswar Rongphar kachetonte ningkan hini le-anlo. Lason thakthaksi kaprek kaprek adim, kaprek kaprek ahomosti along setame lapuson theklongsi pini latum nahok ta lele le pu checharsi ke-ongdung a-leaders abang ke pini BJP along nangmas bomlo, nangmas bomlo. Workers atum anta. Lasi amek kejang kachikrong atum aphan ke kangthur ta cheturok, seta amek kejang pamit aphan kangthur ta joike. Laso alam pheni le ilitum bujilo pulo tangte, ilitum non kevangji MLA election lapen ke town committee election abang ke ladak Rong Karbi a-polling station along 500 abat do, laso voters abang ke itum 100% BJP aphan vote pivek nangpo pusi nangtum kadokave aphan choningrilo. Lapen ke laso angbong anta Hamren constituency PS 21 along ta Rong Karbi ke town area pusi ta ke best chepalongji pu abangsi nangtum kadokave aphan choningri tekanglo. Lapen ke mondol pen ta isi akerap longji lapen ke constituency local EM pen ta ilitum aphan award doji. Lasi development amukha abang ke India adang along ningkan 15 BJP a-government kevang ke, la non ningkan 15 angdeng abang ke itum public voters aphan kelangji aningkan lo. Lason itum kadokave aphan ta kephlak kephlek lason avedetji, lason laso a-government abang ke, lasi next 2026 Assam Assembly along ta itum BJP party haivekji pusi nangtum kadokave aphan lamchak pusi neli lamthe thihek pen ingtonkoklo, kardom.